brush, auto masking, mask by polygroups. Ja mam to wyjęte tutaj, nie będę już tam zaglądał. I teraz będę tylko ruszał to jedną poligrupą. Widzimy. Jakoś to wygląda. Oczy są dość spore. Tu chcę wcisnąć. Nie wygląda to źle, mogę wszystko zdynameszować. Geometry. Dynamesz. Tak, wszystko będę jeszcze poprawiać, ale może troszkę więcej detalu, żeby mi tutaj się zachowało. Trochę większą, że tak powiem, przełączyłem się niechcący na rezolucję 200 i mogę sobie zesmufować Shift solo. Mam poligrupy włączone, działają dla wszystkich tych, a mam zachowane poligrupy. Dynamecz zachował. Mam oczy, powieki, które mi się nie podobają, ale zaraz dodam jeszcze ucho i szyję i zacznę kształtować ostatni shape. Brush, insert, cylinder. Na środku sobie klikam, pyk. Mam cylinder, będzie tu moja szyja. Rotate. Nie podoba mi się średnica na pewno. Pyk. W. W. Po środku jest inny efekt skalowania, tylko ten. Myślę, że jest ok. Brush, insert, sphere. Y i Y to cylinder. Brush, Y, W. I to z tego zrobię uszy. Automatycznie się maskuje stary obiekt. Trim Dynamic. Ojej. Coś się... No, move toolem na początek. Już jak będą uszy, w ogóle to się inaczej czyta, inaczej się na tym będzie pracować. Nie podoba mi się wysokość czaszki, kształt czaszki, ale już mamy linię żuchwy. Wszystko, żeby dopieścić, to wszystko potrzebuje czasu, więc... Ok, mamy uszy. Dynamesz. Geometry. Dynamesz u mnie tu. Geometry. Dynamesz. Wszystko jest teraz włączone. Można sobie smufować. Ale jest dość gęste. To co teraz zrobię, to zduplikuję nasz obiekt. Ukryję oczy, bo będą mi przeszkadzać. Wezmę Z, Remesher. Brush, Z, Remesher. I narysuję sobie guide. Ctrl Z cofam. Okay. Jakieś super tak naprawdę topologii tak, ale trochę będzie łatwiej pracować. Ok, teraz wezmę sobie geometry. Dynamesza włączę sobie z Remesher, ustawię sobie polycontact na granicy 5000. Dla mnie się fajnie pracuje na tym. Zresztą sprawdzimy. Curve, Strength można zostawić. Z Altem mamy alternatywny tryb
remeszowania, dla mnie on bardziej pasuje. Nie robi takich ciągnięć na środku. No i co? Teraz jak sobie kliknę solo, to mam taką topologię. Zagęszczę to nie przypomina tego, co wyrzeźbiłem, ale ja sobie teraz zagęściłem. Mam włączony tutaj plik, przejdę do zakładki Project, kliknę Project. Dla ZRemeshera nie trzeba jakichś super ustawień robić. Zazwyczaj przy tych liczbie podziałów całkiem spoko to działa. Teraz jak przeskakuję pomiędzy solo, jest dość spoko. Wystarczy mi to, kasuję poprzedni tool. Wyłączam solo i zaczynam kształtować moją postać. Z shiftem sobie wysmofuję. Wezmę teraz move toola, brush, move. Za mała jest czaszka na pewno. Smufujemy. Shift, puszczam shift. Tu bym szczerze mówiąc trochę poszerzył. Oczy powiększył może. Schowam na razie oczodoły. Podwyższę sobie łuki brwiowe. Tu dynamikiem sobie podetnę. I tu sobie podetnę, zarysuję łuki brwiowe. Kości policzkowe klejem sobie jeszcze mocniej zarysuję. Ale nie chcę, żeby postać była taka chuda. Zarys na nos. Tu lekkie podcięcie anatomiczne. Zobaczmy oczy, jak się dzieją. Myślę, że trzeba je trochę przesunąć. Można sobie kliknąć transparent, żeby coś zobaczyć. Pyk. Trochę wyżej może. Transparent wyłączę. Wracam do ustalania jeszcze dalszych proporcji. Tym dynamik. Wyłagodzę dolną powiekę. Nie chcę, żeby była taka... Żeby trochę ją zlać z obiektem. Move. Tu z odetniętym dynamikiem. Brush move. Maskuję. Skrócę, zwiększę oczy. Poszukam sobie jakiegoś fajnego kształtu. Patrzę z różnych kątów, by wszystko widzieć. Może zrobię jednak takie widoczne te. Cofnę smootha. Sobie przymaskuję i opuszczę. Jeszcze bardziej przymaskuję, żeby zachodziło. Może jednak sobie zrobię taki właśnie widoczny bardziej. Kąciki, rogi oczu podniosę do góry. Tu bardziej wyprostuję. To jest takie kwestia szukania kształtu. W większości teraz użyłem Shift, Smooth, klej. Zarysuję sobie ucho. Sobie zasmufuję. Klej. Brush move.
Muszę sobie przyglądać, czy nie włączyłem dynamika. Duża głowa. Z przodu. Sprawdź ten dynamik. Tutaj upraszczam anatomię. Na razie może przewrócę. Na razie mam tak mi się podoba. Brush Clay Build Up. Podnoszę. Wypuklam usta. One mają taki kształt właśnie. Tu jest taki wypukłe bardziej. Można inflatem sobie użyć. Tu też jest taki dzióbek, a tu są takie plejny. Tu nie można by było to uprościć dość mocniej. Można by było spróbować zrobić, możemy spróbować zrobić usta otwarte. Chciałbym, żeby mieć jakieś fajniejsze łuki. Tu może nasz standard. Shift D. Zmniejszy intensywność. Sprawdzę jeszcze Alt i Tab czasem tak. Bo ZBrush jak się przełącza między aplikacjami, lubi, że tak powiem, zwiększa się intensywność brusha. Brush Clay. Małą intensywność nastawię. Tu trochę. Zwiększę łuki. Ciąży. I dodam tu masę. I zesmyfuję. Noży klejem dodaję, odejmuję masę. Dam standard, zarysuję sobie nosek. Trochę mało podziałów. Co jeszcze dodam? Listki tutaj nosa. Trim dynamik odwrócony i smooth. Zamaskuję sobie górną wargę. Ctrl. Odmaskuję no i inflate brush. B jak brush i inflate. I podetnę ją. Brush Clay Build Up. To jest moja preferencja. Ja tak używam. Trochę mi się zmniejszy ten. Brush Move. Zmniejszę sobie intensywność smoothowania. Ułatwi mi to sprawę na tu możemy sobie tak inaczej trochę. Jeszcze bym powiększył oczy. Prawie kształt od spodu. Zobaczmy. Przełączyłem się na następnego Zaptula.
Może trochę spłaszczę te oczy. Będzie mi fajnie. Teraz tak, skupię się teraz na oczach. Ctrl, Shift, przełączam na Lasso Select. Pyk. Mam odizolowane oczy, nic mnie, nos jeszcze wyrzucę. Ctrl Alt, Ctrl Shift Alt to odwrócone, tak jak przy skrapceniu. Brush Move. Tutaj zaraz.